Sardi sicuri. Barantamiza e dughentosetantabator tampones in sa provìntzia 'e Nùgoro. Est mezorande die po die s'andatzu de sa pesta in totu sa Sardinna. Sàbadu e domìniga est a sa provìntzia de Nùgoro su controllu po pònnere fronte a su Covid. In duas dies sunt istètios atos barantamiza e dughentosetantabator tampones, deghemiza e setighentosdeghe in sa tzitade de Nùgoro. Sunt pagos sos resurtados positivos a su virus dae sos tampones. Est unu controllu organizadu dae sa Regione Sarda, Sardi Sicuri, chi cada chida at a fàghere a turnu in totu sa Sardinna. Non meda cuntentos sos de s'ATS, poite abiant pensadu de poder àere tra setantunumiza e novantotomiza tampones in sas duas dies. Ma abarrant isperantzosos pro sa chida chi est beninde, poite ant a torrare a fàghere sos tampones semper in sa provìntzia 'e Nùgoro. Su presidente de sa Regione Sarda, Christian Solinas, at nadu, Est unu progetu meda importante. Aende goi semus siguros de firmare sos contàgios a su virus. Semus mezorande die po die. Depimus sighire a istare ischidos e pedimus un'azudu a totu sos sardos, pro che poder essire cantu prima dae custa pesta.